Kardom, ili runing tikathar ini ada pabirta angton pen. CPDM ke atowar daithor kohora silonijan diphu rongbong khat anceleng thor atowar pravjin pen nang silang pipot serak nang jipusi so dak pen kejuning ripedopon athe rongbong khat silonijan diphu kohora anceleng thor CPDM ke atowar pinang klem piserak nang jipura rada tumakisung kethei dunga jok pravjin pen nang klem pipon non pora pherang ke thengno pen lamthi chipiklang po Lason sila khain kora drop door bagri constituency ke paro Daithor police station Daithor weekly market mate Saturday hithi adungalong KSC VDP lapen BJP song party chipu pepin pen prabjin pen ningkring apora hul CPDM ke atowar mate Daithor pen rongbong khat kohora silonijan diphu anjaleng thor atowar pi national highway 35 atowar nangklem pipot serak nang chipusi KACCEM Dr. Tuliram Ronghang Anparta Education EM Richard Tongpi atuma phan prabjin pen bangso atowar bang nang patang pipon serak nang jipura kachuningri lapen ning kachethi alam thik chipeklang po lapen ki claim kidang postami claim dam pami nang ji jiploi jon ni amat wak thang puke awidat nang jipusi ning jepo lapen nang claim pi pami nang jipusi klar dak pen pherang ke theng no pen kachuningri pidopon athi bangso towar kedam ke bang akisung thepi barla por hot pulote langpong langpet ning kreng hot pulote adup jang plong khangja lasiko mat ni kisuk yo ni kachepon school college kedam ke bang setami laso teng pulote minute phodim khonta isi ende titiputa rata tumpen ning jepo lasi prabjin pen bangsu CPDM ke atowar non barla nang lele apra ningkreng ning thia por hole nang klem pipon serak non puta pherang ke thengno pen KSC VDP BJP party thorom chipu pepin pen lamthe pachini po ke aputung tumhan suri kardom kilo kini apor alang litum apor nang chipi pen ni tum es public along nang chingrum dun long pot kade churu party lo lazi tipu damji ke ni alam gela unavailable se tamela non terang sang ho ke ninge ateng sini ta ninge dun po athe CM Dr. Tuliram Ronghang dan itung EM education EM chartopi alang nitung pen ninge me pen bangso atwar na ipo alam ang nitung ta che hok wiklo pipot ma pulotan te lada kiduk kela arat atum sike o so arlu punon behabe par punon sidame kedam ke wang jong si mesen lu pulotan te so arlu tum sita han kun na cho jordan sita isia ke joy long pon asi ni tum ning kelo lapen jikunu nagi klem bang sitame mesen pen nang klem pite ni tum ning arong wik la hen ni lihin pen nang tum ang no kining gidun mate kining gidun alam pite nang tum ni tum alam nang pacet hang pipon ta je alang litum nang iti pot litum ang so suri kardom alang litum kan sekami CM panta ba education CM panta litum pajir ni prape lahen kardom Karbi Honghari asong otumpen amri rongman pia klamalong Karbi Honghari ar muching ruma mai ke pedo jialong ar nikelar phidapot hak pherang ke mai ke phapo son sikiram tanga hot pen ki hokpon arni niphai ngoira isi pen non puthot kelar pon thulaki niphai krisir kep mati jonga chiklo abangsi Karbi Honghari ar muching ruma mai abangki bipon popusi Karbi Honghari mai committee atumpen pherang ke thengnu klar dakpen than pachini ponthu lasi non puthot krisir kep mati jonga chiklo arni nihang ni jang Karbi Anglong arat lapen constituency pliarat sonsi socheng chinthong amri duaramla ahawar Honghari thoram kaching honarat do an tamela bang sorni nang chitong dun pen alera lo nang pidun popose alang ri tumahin pen kachoningri pedopontu news text report Karbi Anglong news to tangsi nang litum pherangki abitung kadu witum khanta nilitum Karbi Honghari Youth Association ahin pen kardom nang pajir glo kardom piniladak rongman piak lam tinalum along nang litum pherangki abitung atum anilitum aku nang kacuhang nang kok alam thi kilapu hello je patumi arni bang nilitum nonang keleji ni phaing koira isi labang so Karbi Honghari armu chingrum amei pi kapidu ponje pua farman nilitum patumi bangke
rat atuma phan nilitum la phirangke bitung mati press meet nilitum ingni ponder lo hamrena long hala bang sukang ni hud bang ke nilitum aporani ke larji marek sitame nilitum chini tong teako la sinona bang ke Karbi Anglong arat atuma phan mate la jinthong amri dwaramla la pen sucheng arat mate Karbi Anglong nang kidun jineng hang atum arat atum phan kapacini lam thegela puhelo la sinilitum ni phaing ko raisi arni bang ke nilitum labang sormu chingrum amei pi abang padupon pelo labang soprang sinilitum wan thudelo labang ke ni phai pressure cap arni sinilitum labang so Karbi Honghari armu chingrum amei pi bang ke nilitum ladak rongman piak klam tinalum along sinilitum uthot ni phai pressure cap arni se padupon po lasila bangso ni phai pressure cap arni abang sinang litum Karbi Honghari arat ke doan setame nang litum labang suarni si keng kam nang ciyor dun thupet je phan nilitum apo Karbi Honghari Youth Association lapen nilitum Karbi Honghari amei lapen Karbi Honghari suarlo amei lapen Karbi Honghari student union lapen kado kawe Honghari kacing rod kacing hon arat ke doan rong asar rub asar pinpo habe aputhak lenggun kleng sarpo ke doan phan stame nilitum nang litum phan labangso ni phai pressure cap arni si nang litum bang alon dujot mate alir alon pe nang litum nang sitong dun bek po pusin nilitum nang litum kado kawe panastame nilitum Karbi Honghari Youth Association ladak kacipatir pipon pen bang ke nilitum nang litum pan kado we panastame than pacini pon pen lapan sinilam teiton portok lo pardon dong hap kang boratimung arong ningkaning koirap ho arta kipleng rup talen karcho amai ketalon pon lakha kretrok nomati constituency ke palopon dong hapa habar kang boratimung arong arat ahin pen cepatur piponsi mati jong ni phai trok siar ni an ningkan ingkoirap ho arta kipleng mati rup talen karcho katalon amai ronga sara hem thik kupalong aliranon pen talon pon dong hap kang boratimung arong asar lapen rong aratum kithurmi obe kimi risui jangatuma phan matha ponsi pining an ningkan ingkoirapho kang boratimung arong arta ningkan ingkoirapho nangke pleng mati rup talen karcho katalona long pachaton donsi ni phai troxia ni ada por bhainer kepen arna mani chipami ponsi se kar klipen pangcheng ponsi rong asar ahin pen lama tame pangjar ponda tapit kachiki mosai deng ponsi radamai pi peman pon bangso radamai pialong luk kechari arisoi janga phantame karcho asai pedopon halapukang borati mungarong araratum KACEM rete singhi lapen denarong town committee chairman pro deping tiatum Karbi Anglong lun sepo bijoy lekthi chingbai ti sumer long kirong phar samson ingti lapen KFS pen chepar janapang phiat maphan K1 pipon thegapot kachuro pachirpon bangso radamai pialong KACEM rete singhi lapen denarong town committee chairman pro deping ti denarong lapen denarong kesis June Karbi ronga saramai Karbi aron barim pen chenglok pinang an songatum chetong don si ingsam jin pen mai pichun pon denarong pen arun terang Karbi Anglong news kang beratimu arong arat dong hap itu anutin abang putin tin namata nilihin pen dagang beratimu along kithe kiding atunghan lapen dak ni marli don marli atunghan siap kang sinilihin pen alang litum pan chorulo je dak rong chukim lapen alang litum kadu winning siwet lapen alang litum ni pan akang hon lapen hirjume kai ke ka do joine sidilita menangana kam do sitamelo menangana side do sitamelo nili sitamelo langnete do tete se hala alang litum kicingmai ke cheng hut sitamelo alang litum nili phanange than pen nili sitamelo dakalang pen alang litum pen chingki che than pen sipini arnia bangke hok kadu gabeta alira champion aninga ro je je pe dak kisung ke boy pen danglok alang litum dak mayalam thelong tamelo nangli tu mathingnu si tamelo par jirpe nang than alang litum hanchoro nasi litum dak Karbi arong dak puchot kali along ka preksi tamelo long si lason litum talon pon kuten non kebangji arania bangke litum Karbi arong tamelo
ajat awar sai ta melo chingthur ponji person sining je thelo lasi kaduk weta ilitum dak kangra timung ara ta tum phan nangli tum pen danglok kaduk weta ilitum chorobek nangji sala gang berarti mu ngarong arada tum nangli fantok jeralo memori damalo pen nang pajir dundo lasila tum ison soni ki jong bangke rongker bandri war pen chenglo hem fulang no kita matuar latum barikha bala polo telang pen chenglo akesung pinaan chitong nang lasila soputang nang hin pen la gang berarti mu ngarong arada gang berapa pen chenglo arong saratum han pacini kai ma son si menangana ke nilitum dak Karbi Anglong autonomous council siam Dr. Tuliram rong hang sitamelo lasi Karbi arong tulute menangan kenang sot nonang li non hejong kining jela son soni son thom son pi an kadug lasi nilitum an ke body pon ko si penenganing kan sitamelo nilitum alang litum memandom nang pipe ko pen sitamelo nilitum si ini ke deng pondon lasi non ke bang jiarni the laan thedung atam jong si do lote nilitum Karbi Anglong autonomous council CM Dr. Tuliram rong hayan along jong si chingwa chingsai pon polte lahai asai pen ta litum klempon thekji puning the la pen alangli da Karbi Anglong ara ta tum phan kisum ke boy koson si kera bi phan kai ke ta alangli nilitum phan bidi serida nang pi la pen alangli nilitum phan nang cheram ji pu bang ke ning the Duar Bagri constituency along HSDF regional political party ki singamai ki pedopon bangphu kilikapor nang tipok het bompen ajo political party tenatum sitami methang asong kachapahai jia phan ke bor ibom asong thaksi ni phai krihini mati jonga chiklo surhini raingkara phorni Duar Bagri constituency ke parlo thijoklang surong phararong pathua klamalong hill state democratic forum HSDF regional political party ki sing amai pedopon bangso mailong HSDF Central Committee pen kebang abitung atum jumisen alam thi than pachini pon HSDF Regional Political Party a President pen satami HSDF Regional Political Party ke parjap alam thi than pachini pon Duar Bagri constituency along HSDF Regional Political Party Kija atum aphan HSDF President Rajan Timongla pen team HSDF atum pen semi padeng ponsi man peng kido Karbi apoho pen archo pon Duar Bagri constituency along HSDF Regional Political Party ke Jajia Tumamen ke Lahai Henlo Bharat Qatar President Beren Singh Qatar VP Harbaman Qatar Secretary Chandru Singnar BD Sir Executive Member Satum Lahai Henlo Lokhon Terang Rukasin Qatar Dhonwan Qatar Malong Phangchuatum Henlo Lumahu Sarpo Bangso Mailong Kachatong Dun Laki HSDF President Rajan Timupen Chenglok Team HSDF Atum Chatong Dun Lapen Nilip Constituency Maipu Lapen Chun Bang Pen Chenglok Team Nilip HSDF atum pen setami ke ong dung pen chetong dun long lapen EPHLC Women Wing Central Committee atum pen HSDF along ching bedun si hor pidun lapen ke chetong aratu an pen ok an isan chora frequency HSDF Regional Political Party ke sengamai pijut ponlo nili pen Philip Tiso Karbi Anglong News constituency long hill state demand council commission mate kisai kalam thena le Karbi Anglong ara doan phan pachini ko ni Kopiar pusi don ba kopiar pusi kita ipon ba di non ma tenar pusi ni kan des tanam tang jalan tem mungkin Hamren District Hospital along operation asai ke claim ji aphan kangpu asai kideng
West Karbi Anglong Hamran Rong Sopi District Hospital along operation asai ke claim Japan Kangpu asai deng pontang lo. Bangso Kangpu asai ke deng ponahut halapu osomar amhang ke pathek Japan ke wan setami alang litum kopai ke miason se mando. Athe doctor specialist atum ki do hotse alang li phan medicine pen se lang ponong lo. Anparata ke wang jiar ni ansetami operation asai ke claim pon longwear Japan doctor atum pen chisik pontang lo. Hamren pen Birsun Ronghang Karbi Anglong News. West Karbi Anglong district upon ke Asia historic moment lo. First time Hamren itu ma district hospital long pini cesarean section operation pini pangcheng lo successful lo. Patient tamesen also tamesen thang ke siksa gawe lapen kecurur nai ke lalo itu ma dak hospital staff OT staff atum Dr. Deputy Superintendent Dr. Merdihun lapen gynecologist Dr. Mindar Kiri Rongpi surgeon Dr. Sar Arnok Ronghang alang itum cerap dun lo laso operation long laso puthak aru anesthesia long ke Dr. Hitesh Teron pen Dr. Terang Mukrang Terang alang itum ke actually dak posting kali alang itum actually posting ke Kheroni pen Dongkamokam Bonta alang litung pan request lo je lason claim nahi abot nang tum nang cerap dun thap komatsi alang tum thang pasik sak sepin pensi pini wang lo dak nang cerap dun lo anesthesia pilo jar lo plus aru inun dolang Dr. Deuri child specialist alang lita actually Kheroni si posting sita alang li phanta usubang mahang te hut pene siksak tap ta ma pene son problem do kok tahe mani kusi alang lipanta hanglo alang lita thang mane protest awe pin bensi alang lita wanglo dak nang cerap dunlo la sipini inut kam kali pini ka whole team as a team latum alang litum dak kam klem lo OT staff lo OT attendant dolo OT technician tum dolo la si from joint director office in pen kenitum alang litum phan chorolo je pini ke pangcheng lo ke pangcheng lo pulote non ke langtam belote nitung matha ke mon chiklo ijon pen un pulote hopta tinta hini ke thombak itum un pulote cesarean da claim po lapen pejo pen non headlang itum la surgeon Dr. Saranok Ronghang pen ta chingwai lo alang lindu pulo mo pejo pen lagile la dak appendix operation gallbladder operation lahuta mo claim nang posipu lapen aru khobor isia chemical lalo je blood storage itum already dak phan Nifu Medical College pen itum fan already NOC nang issue kuriat lo non state government pen itum la national la blood bank isi heri do mate di la tuma non sto la state government pen permission ke long lo plote more hopefully by 3rd week of December nitum dak blood storage a unit a pangcheng po angke blood bank ba ke sabo por nang chot titia por la ke no pizo non mat kali unda blood storage ke long po Nifu Medical College pen already chingki lo blood ta alang nitum nang pipo itum we are hoping to store around 10 to 15 units of blood of various groups ladak la itum blood storage a unit long lale dolo plote anke ekdom ajatra operation tame athemanon itum non chini lo itum dak operation kori ji phan choklo instrument ta dolo equipment ta dolo blood le dolo plote anke ajatra operation tame itum dak risk and unpo itum claim only lan cholo thank you